Asalas, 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 asalas. Tasgilt i d-ttheggin i lmend-nwen Tiziri d Leḥlu. Asufeɣ n tesgilt d Wrida. Yelha usteɛfu d tguni. Ur yelli win ur nḥemmel annect-ayi. Ula d nekkni akka. D acu, lawan yettazzal. Ma yeɣfel yiwen, iɛemmed ay yellan. Wid yettaẓen, ttaẓen. Netta ad yegguni lawan. S wakka ay nefren ad nger aquddim, ɣas nuɣal s cwiṭ. Abrid ma newwi-t, iɛeddi i iɛeddan. Tiremt ar tiremt, telha taɣalin timendeffirt. Ad d-nemmektit wid ɣ-izwaren, ad d-nemmektit tid isɛeddan, tid nesɛedda. Ad d-nemmektit tid yettwarun, d tin i ɣ-yuran. Yelha s tidet mi ara yeqqim yiwen di tlemmast unebdu, seddaw n teslent, ad as-d-rnun tabaqit ifelfel d weɣrum, ad dehnen s zzit, ad yečč, ad yeṛwu, ad yeqliẓẓeɛ, ad yernu. Ma ulac akk-ya, atan rrif n teftist, ijdi deg ufus-is, aman n yill ad slafayen i yiḍarren-is, ad yettargu, ad yernu cwiṭ. Dɣa, mi ara iɛeddi unebdu, ad yezzi umwan neɣ lexrif, ad d-ternu tegrest yesqerdiddiwen ifadden. Ad d-nezzi lkanun, ad nessaram seg cwiṭ ar cwiṭ, ad nuɣal ɣer zik, ad nawi timucuha, ɣas tiremt n wass-a ɛeddan-tent warrac-nneɣ. Yif-it asalas ma teṭṭef-it akken iwata tgejdit. Ad d-nettales u ad d-nessekfel, si cwiṭ ar cwiṭ, ayen yerban ad t-nales. Imdukal, wid d-isellen lawan-a, azul. Deg udlis Tamedyazt taqburt n Leqbayel, yenna Mulud Mɛemmri. Ḥeḍreɣ s yiman-iw, nnan-as deg unejmaɛ n taddart i yiwen umusnaw mi yekfa ameslay: "A leflani, tigi d timucuha n at zik. Nekkni mačči d arrac ad aɣ-tessedhuḍ s tmucuha." Ihi, teḍra tmucuha-nneɣ tiqdimin am Tunes n Ccix Muḥend. Yal wa d ayen i s-yellan deg wul yaf-it deg-s. Win ittnadin asedhu d tatut di tmucuha yaf-iten deg-sen, win yebɣan tamusni d leqraya ggten. Zik, imi taqbaylit ur tettwaru ara, heddren medden s lemtul, acku ulac di tmeslayt awalen iwumi qqaren s tefransist abstrait, s tmaziɣt imadwanen. Tuget n lemtul bdan f tɣermit, wa yettaǧǧa-ten-id i wa, i wakken ayen sɛeddan imezwura ur asen-ittruḥu ara i yineggura, ad sen-d-iqqim d tamsirt. Yeggra-d di lweqt-a deg nella, lemtul imezwura yelha ma nettmektay-iten-id, yif-it ma nerna ɣur-sen, yif-it akk ma nesdukkel-iten nutni d tmussni taɛlayant, d tussna tatrart. Acku ur msexḍan ara lemtul iqdimen d tussna n wass-a. Ma d wa, mkul wa deg umkan-is, ammer ad yili yugar akken mwafaqen, akken mnafaqen. Yerna, akken yebɣu yili, Ɣas tbeddel teswiɛt, iɛedda lweqt-nsen neɣ n kra deg-sen, ilaq ad ten-id-nettmektay. Tamezwarut, am tmattart n wayen d-snulfan imezwura-nneɣ. Tis snat, imi di tmeslayt llan deg-sen wid iɛebban. Di tahrayt, en conclusion, lɛeqliya n tuget deg-sen teɛna akk timura d akk lewqat. Sliɣ i wayen tenniḍ. Tenniḍ, tamusni d asafu n tafat. Eǧǧ asafu ad yeffu, yezzuzuf tilas. Tenniḍ, tamusni d asafu n wurɣu. Eǧǧ asafu ad yesserɣ ayen yerkan, d wayen iblan, d wayen ur nesɛi iẓuran. Tenniḍ, tamusni d asafu, wa yettak-it i wa, i wakken ad d-yezg dayem iɛella. Am akken tenniḍ, ḥeḍreɣ yemmut wemɣar aneggaru d-ittawin abrid n tmusni. Newwi tafekka-s ɣer uẓekka ideg ara yemṭel. Mi nerra akal fell-as, nuɣal-d, nettmesmuqal, am win iṣerɛen la d-ittaki. Indel usafu gar-aneɣ, iseg d-nettagem tafat. La k-selleɣ ay amusnaw, asafu-k d win ur nettnus. Mazal yezga yecɛel deg wulawen, yezga yettreqriq. Wiyif i ɣ-d-tewwiḍ, ɣas tafekka-s ddaw wakal, maca kečč terriḍ-ten-id ɣer tudert. Sel i wid wi tefkiḍ awal. Di ṭṭahra tafukt tacraq, temliḍ-d Muḥend Uremḍan At Nabet. Aḥlil albaɛḍ n leswaq, ɣur medden rran-t d amserri. Di ṭṭahra tafukt tacraq, di lbaḍna d ṭṭlam sari, idukkel leɛdu d sdiq, iwḥel leɣzel ur ifsi. Am akken i k-d-yerra wa, wa yennan. Wissen tameddit sani, tenniḍ-d d Ɛmer Azquq. Ay amekraz n tlaclact, texliḍ ma terǧiḍ imɣi. Ay aṣeggad n leḥnac, win d ssem i d-yettawi, wi tturaren gar txenfyac, wissen tameddit sani. Iwa, d anwa? Ih, d Muḥend Saɛid At Lḥaǧ. Lhan ma seg yiwen ar sin. Ẓẓiɣ amgud s ṭṭaqa, di litsaɛ medden s wasin. Ḥemmleɣ adriz ma ineqqa, yir lmedheb ur t-nessin, akken iḥbiben iḥeqqa, yelha ma seg yiwen ar sin. D tidet, llan yiḥbiben n lechur. Llan iḥbiben n lechur, llan ula n yiseggasen, llan ar d-fnun leɛmur, leḥbab mi ara mǧalasen. Am akken llan ula d wid ur tezmir ula d tamettant, wid yettidiren, wid yessidiren, wid ur nessin ɛeggu deg usgunfu. Taddart tezga-d f tɣaltin. Taddart tezga-d f tɣaltin, ur teffir i wa d-yulin. Am uẓɣal am usemmiḍ, mmuggren-tt yimdanen s lɣiḍ. Tawrirt yettwattun, tawrirt i ibedden, s wedfel tettwaɣum, s yes-k i tt-nessen. Aṭas i ɣ-tenniḍ ur yelli teǧǧiḍ, deg tesdawit turiḍ, deg-neɣ tessakiḍ, f tmedyazt teddiḍ, f tmaziɣt tuliḍ, deg usarag telliḍ, di tudert-ik ur tekniḍ. Anwi d-yecfan i waya? Ayen i d-yeǧǧa i uzekka? Sliɣ teɣwawas tin af iɣ-yura, ẓriɣ texnunnas tin n tegrawla. Inuda f ayen iɛeddan amezruy imawlan-is, yura adlis ad ɣren, yeǧǧa-t-id i wat tmurt-is. Yettweṣṣi mazal yeqqar, ur berrut i temsalt-is. Agdud yettun tutlayt-is, d addag mi gezmen aẓar-is. Si zik i yebda asteqsi, maca almi d tura, deg-neɣ anwa ur nesla, Dda Lmulud ayen yenna, yak d amussnaw ay yella, inuda adlis n Tmazɣa, yusa-d si Wejda, yusa-d si Wejda, tfuk tikli-s di Ɛin Defla. A lmut tewwḍeḍ ɣer iguratan, ad nruḥ axxam la mi tala. Allah, Allah. Lmut tewweḍ-d ɣer wammas, tettru yemma-s. Teḥzen tɛac deg alammas, Allah. Asmi ibedd umaziɣ, yejjiq-d Dda Lmulud, yessedmer yenna-as sliɣ, yus-d yettmurud. Yiweḍ Dda Lmulud. Iruḥ yekkaf idurar, yiweḍ d ijedyan, s umeẓyan, s umessar, yekki-hen yeffud. Yiweḍ Dda Lmulud. Asmi ibedd umaziɣ, yejjiq-d Dda Lmulud, yessedmer yenna-as sliɣ, yus-d yettmurud. Yiweḍ Dda Lmulud. Iruḥ yekkaf idurar, yiweḍ d ijedyan, s umeẓyan, s uwessar, yekki-hen yeffud. Yiweḍ Dda Lmulud. Amenzu i d-yusan, s tewtin deg iberkan, akid sselkem wafan. Yiweḍ Dda Lmulud, amenzu i d-yusan, s tewtin deg iberkan, akid sselkem wafan. Yiweḍ Dda Lmulud. Seg idrar n Ccenwa, leknus-d wa ɣer wa, nemwafa ul yuwa, akid-neɣ Dda Lmulud. Ay aḍu ihiwin, mani zik sherrin, nsell-as deg yiḍ, yeqqar nečč d Lmulud. Yedder Dda Lmulud, yedder Dda Lmulud, yedder Dda Lmulud, yedder Dda Lmulud, yedder Dda Lmulud. Yedder Dda Lmulud, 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 yedder Dda Lmulud. Ayen i d-nekkes seg uḥric n Apologue neɣ timɛayin s lemtul i yellan deg udlis Tamedyazt taqburt n Leqbayel i yura Mulud n At Mɛemmer i d-yeffɣen deg useggas n 1980 di tezrigin n François Maspero di Paris. Ammer ad k-tezri nnefxa. Ccix Muḥend Waɛli Crif ttẓurun-t medden aṭas. Ɣer taggara, seg wakken d-ggten, ur yezmir ara ad ten-iẓer yiwen yiwen. Ad qqimen ar d-innejmaɛ lɣaci, ad ruḥen iqeddacen-is ad ten-gen ɣef sin idurra, wa iqubel wa. Imiren ad d-yeffeɣ netta s yiman-is, ad d-iɛeddi di tlemmast, ur ineṭṭeq ɣer ḥedd, ur d-ineṭṭeq ɣur-s ḥedd. Yiwen wass, akken d-nnejmaɛen, la heddren lɣaci wway gar-asen. Inṭeq-d yiwen yenna-yasen: "Ass-agi ad d-sneṭqeɣ ccix ad aɣ-d-ihder." Ɛerḍen medden ad t-id-qerɛen, yugi. Ruḥen-d iqeddacen, lɣaci weqmen sin idurra. Yeffeɣ-d ccix, la d-ileḥḥu gar idurra. Akken d-iwweḍ almend n urgaz-nni, iluɛa-t. "Anɛam a ccix, anɛam a ccix." Inneqlab ɣur ccix, ikemmel yenna: "Anɛam a ccix, nekni ulac, kečč ulac." Ibedd Sidi Muḥend Waɛli, yewhem. Ikemmel urgaz deg umeslay, yenna-yas: "Anɛam a ccix, annect-agi lɣaci i d-yusan, mačči d udem-ik kan i ten-id-yiwin, mkul yiwen d ayen t-id-iceqqan. Wa d aṭṭan, wa d dderya, wa d inig, wa d taɛdawt, wa d nnesba. Keččini mi d-teffɣeḍ, ad d-tɛeddiḍ gar-aneɣ ad truḥeḍ." Yenna-yas ccix: "Akka i yeṣṣer a mmi?" "Akka anɛam a ccix, lemmer ad ay-tessurfeḍ, ad ak-iniɣ." Yenna-yas: "Ini-d." "Thella deg win i k-yefkan, a win mi ssudunen afus. Irkel lɛibad msawan, ad Rebbi i irefden yesrus, ammer ad k-tezri nnefxa, ad ǧǧen adriz-ik messus." Seg wass-n, iɛuhed Sidi Muḥend Waɛli Crif ar d iqabel imẓeyyar-is yiwen s yiwen. Deg unamek yecban wayi, yenna wayeḍ: Ad ak-d-ssuffɣen aman deg uẓru ma d ay ɛewwlen. At lxir di ma yeɛmer, suter sser ad ak-t-fken, ad ak-t-id-cudden ar lecfar, mi tetkebbreḍ ar d ak-t-kksen. Sidi Qala, yiwen umedyaz n At Jlil, yenna: Adrim ur teḥbis texriṭ. Ay ul amehbul yexlan, berka-k asuget n wawal, berka-k lemḥibba lxalat, ttɛeddint bḥal lexyal, adrim ur teḥbis texriṭ, ur tettɛuddu d ras lmal. D acu tara deg tedrimt, acḥal yellan d ssaɛi, kesben tiɣezza s lekmal, yusa-d wass anda ruḥen, ur d-igri ula d isem-nsen. Berka-k asuget n tiyita. Lḥiḍ mi t-yebda uceqqiq, netta yefka-d limara, lḥila icerreg ufelliq, leqrar-is iban ass-a, mi k-ifat ṭṭbex n lsiq, berka-k asuget n tyuta. Win i yekkaten deg gma-s, d iman-is i yessamas. Lmedheb yugar cci. Nnif-ik ma d ay tefkiḍ, ala yiwwas i yettɛici. Imdanen ad k-inin telhiḍ, i wakken ad igget lɣaci, ixxamen yelhan aḥfiḍ, lmedheb yugar cci. Wi bɣan ad iẓur nnbi, ad yezwir deg wat wexxam. I win iteddun deg yiḍ, wis ma iban-ak-d ukessar, f anzaren-ik mi ara teɣliḍ, anwi ẓran anda i tensiḍ? Lǧid ma txedmeḍ yiwwas, m'ur k-iɣni ar d ak-iṣṣer. Lkara xdem aseggas, am yir amdan anekkar, efk-as kan ad yečč aṭas, yeɛdel ma thudd neɣ teɛmer. Wa am uyaziḍ, cečč-it aseggas, ur k-isserway ula d yiwen yiḍ. Ah, ay aɛebbuḍ, tecbiḍ inifif, teggumaḍ xlaṣ ad terwuḍ. Annaɣ ay aɛebbuḍ, ayen i teččiḍ ad tettuḍ, teggumaḍ xlaṣ ad terwuḍ, tuɣaleḍ-iyi am llembu. Annaɣ ay aɛebbuḍ, teggummaḍ. Teggummaḍ xlaṣ ad terwuḍ, tuɣaleḍ-iyi am llembuḍ, annaɣ ay aɛebbuḍ. Wwiɣ fell-ak ṭṭlaba, tenfiḍ-iyi a lɣerba. Wwiɣ fell-ak ṭṭlaba, tenfiḍ-iyi a lɣerba. Am uḥelluf lɣaba, ǧǧiɣ yemma akked baba, fell-ak ay aɛebbuḍ. Ǧǧiɣ yemma akked baba, fell-ak ay aɛebbuḍ. Fell-ak ay aɛebbuḍ, ayen i teččiḍ ad tettuḍ. Deg tallit anda amezruy yettwattu, ayen yellan yesbur, udem n tidet ur yettban. Di tallit anda imazrayen ɛerqen deg iberdan, gar wid yellan neɣ wid i d-ineǧren s yinan. Di tallit anda tidet tettwattu, rran-as tadulli d uɣummu. Sburen-as s wawalen yessedhayen, yettaɛǧaben, s tkerkas i d-yettlalen. Ar wanwa ara rreɣ, ma yi-d-yini kra, ma yi-d-yesmekti, am wid yezwaren yennan s wudem usefru ayen yellan deg tegrawliyin. Ar ɣur-k ara rreɣ ay asefru. Ar ɣur-k ara rreɣ ay amedyaz ur nḥemmel asberber d uɣummu. Ar ɣur-k ara rreɣ ay aggur n wunbir. Ar ɣur-k ara rreɣ ay ass n timzurregt. Ar ɣur-k ara d-uɣaleɣ. Ih, ar ɣur-k, kečč ay anekruf. A wi ssnen ad awen-iḥku. I iɛeddan ur ɛad nettu. Seg Luris ɣ Ukafadu. Ǧerǧer yecɛel d asafu. Ass amezwaru n wunbir, yeffeɣ lewjah ur yeffir. Tlula-d tegrawla ugemmir, gar-aneɣ acengu ur yensir. Tiɣilt tettaki tayeḍ, ar tudrin ass-a liwaḍ. Ɣas yeɣli yerfed-it wayeḍ. Aɣref yeɛya yettwarkeḍ. Ẓerrben iberdan, rɣan iɣurban, kkawen ifadden, nettru d idammen. 54, 57, 59, fukkent tmedlin. I yeǧlan deg tulawin, ay ɛettben deg teḥdayin. Glan ula s tzemrin, xlan tuddar timdinin. Yemma, yemma, ttxil-m ini-yi-d mi ten-trefdeḍ di 30, f mmi-m ẓriɣ tettnadiḍ, amek yeɣli am d-inin. Yeṭṭerḍeq lwajeh yeffeɣ. Tekfa tarwa ur faqeɣ. Ɣas yegra-d uẓar deg-neɣ, tamurt lbaṭel ad tt-yeffeɣ. Lmulud, Lḥusin, Ɛisa. Tuget deg-wen ay aytma tefkam temẓi f tmurt-a. Tefkam temẓi-nwen, 20 ur tewwiḍem ara. Ak-id nessaweḍ ɣer da. Deg wass-nni ar wass-a. Seg zik i tebda tnekra, aḥǧaǧ ur tmes ur yensa. Refdeɣ taɛkumt ẓẓayet, nezfeɣ ur d-nniɣ ayɣer. Akka seg wasmi d-nekker, iɣers ur d-ban teffer. Tamurt-iw tesɛa bab-is, aḍu ihuzz takbabt-is, s tebɣest n warraw-is, tenna-s ad tezdi lqedd-is. Bdiɣ-d lqedd seg lekni, ammas-iw yezga yeɛkef. Zdiɣ-d lqedd seg lekni. Ɣas ur d-ttbanen zdat-i, adabu-nsen fell-i yetteẓẓef. Refdeɣ, sserseɣ-t, acuɣer? Ur d-nniɣ anwa ur nesli. Akka i ḍerrunt attan tudert. Ger ifassen-iw kra ur d-igri. Walaɣ acengu iṣubb-d, yewwi-d ubrid n tuffɣa. Tuget d iseggasen aya ur netti melmi d-yusa. Akka. Tuget d leqrun ur nettu melmi d-yusa. Am agu d-yesburef tmurt, yerra-d fell-aɣ asigna. Yeggra-d deg wawal, ulac tignewt ur neṣfa. Walaɣ taddart-iw deg ur yelli ukessar d usawen. tturaren warrac d teqcicin s ijeǧǧigen gar ifassen. Ccula idurar, izuɣar, ur d-ggrin wid yettwarzen. D tarwa wegdud, d izdayriyen, d ilelliyen, ulac tilist gar-asen. Walaɣ timzurregt mi sḥerfen tifaddacin. Urɛad akka. Urɛad i d-nezdi lqedd, wwten-aɣ ixef ur d-ittbin. Ali sya, ṣubb syina! Acḥal d aseggas ɣer din, ur neẓra amek akken, ur yella win ara ɣ-d-yinin. Amek akken i tt-walaɣ, amek ay tella. Simal la ttaẓeɣ udem-is mačči d wa. Mi ɣileɣ ad awḍeɣ, ulseɣ-as-d s wadda. Mi nudaɣ tidet, nnan-d, aql-aɣ da! Yekker uhetwil, taddart tengedwa-d, imdanen nnejlan, wehmen i yeḍran. Usan-d tafrarit, ẓerrben iberdan, f anwa i d-nudan, glan-d s yiḍan. Anwa k-id-yerzan fell-aɣ? Kra mi walan wiwi, kra mi walan wiwi. Baba-k d naddam yettnaɣ. Yeɛya ɣur-sen ad yaki. Tefferfeɛ tewwurt, ẓedmen-d ɣer wemraḥ. Akken gelṭu ṭṭseɣ, sliɣ i uberraḥ. Ur walaɣ amek, nnan-d kker fell-ak. Gar-asen i glalzeɣ tarwa-w ɣas tuṣaḥ. Iẓri-w yeɣleb talliwin, a yemma wi ẓran udem-im. D lwensen ɣay d-ggunin, a t-awin anda ur d-ittbin. Ur walaɣ tadyant xedmeɣ, d lwensen alammi ttwarzeɣ. D ayla-w ay nudaɣ, kra nniḍen ur t-nkireɣ. Wten-iyi ur yi-ǧǧan akken ur d-qqareɣ. D anekruf ɛezlen-iyi, d udmawen ur t-ẓerreɣ. A tiftilt yettreqriqen, tilla ar ɣur-i d-yesburren, tilla ar ɣur-i d-yesburren. Ul-iw seg urfan yuḍen, nettwaɛfes ula ay nexdem. Sya u sya i yi-d-kkan, d acu i d-snulfan? Ur ẓerreɣ tafat, ur d-qqareɣ awal. Urzen-iyi ifassen, rnan ccedd i wallaɣ. Yewweḍ-d lawan, gar-asen ad beddeɣ, ih, gar-asen ad beddeɣ ar ccreɛ. A times d-iggran diɣen, tensiḍ yeqqim-d usemmiḍ. Ass-a teẓriḍ nettwaqqed. Ass-a teẓriḍ nettwaqqed. D gma-tneɣ akrur t-ittɣiḍ. Aḥeqq kra yettewten s wudem, d wid ur neẓri i t-yuɣen. Aḥeqq wid i d-yettlalen ur ssinen imawlan-nsen. Aḥeqq kra wid iɛettben ur ɣellten ur d-banen. Ɣas ad terrem timedlin fell-aɣ, tikta-nneɣ ur as-tezmirem. Greɣ-d tassirt ad ẓḍeɣ, ɣas ẓriɣ ur d-itteffeɣ. Anda yella ar tawḍeɣ. Axxam i lemmer k-ǧǧeɣ. Tettmerrit deg-i, naddam iruḥ ɣef wallen. Ad tḥebsem yiwen, ad d-bedden d imeyyaten. Anda yella ar tawḍeɣ. Ɣas neɣli nekker, ur yelli wara ɣ-yeṭṭfen. D kečč neɣ d wiyaḍ, yiwen uɛekkaz i ɣ-yewten. Aẓeṭṭa kečč d inigi. Yes-k neẓḍa tadukli, yes-k neẓḍa tadukli. Kečč d azamul i tlelli. Deg tmurt tafat tefrari. Nekk dagi, nutni dihin. Walit lhemm i ɣ-yuɣen. Ḥeqqren, ttɛettiben aḥlil win ṭṭfen. Ad yeggelgel d idammen, ad yekreh tin i t-yurwen. Yettu tarwa, yettu tudert, yettu d acu d imdanen. A tigejdit wanes-iyi, tuget tewwiḍ am nekki, tuget tewwiḍ am nekki. Acḥal yeččur irebbi, ma nettru yiwen ur yeẓri. Wid wumi meqqer uɛebbuḍ, s wallen ugin ad ṛwun. Kksen azal i ugdud, azref ur d-igri di tmurt. Tuget yenfan am nekni, anwa t-yeẓran ma ur yemmut? Aṭas turarem fell-i, gar-awen ggriɣ-d d takurt. Ay axxam amek nella, ay axxam amek nella. Tafat yak deg-k tezga, tafat yak deg-k tezga. Deg ufrag-ik nettɣama, arrac ttezzin di lḥara. Ceyyɛen-iyi-d aklan-nsen, i uxxam-iw rẓan tawwurt. Arraw-iw ur ten-mmuqlen, am id-nsen ḥemmlen tafsut. D acu d iswi Izdayriyen? Nra tamusni, nra tugdut. Ad nelhu d tussna ɛlayen, ar lebna atrar ad nelḥut. A tignewt ili-d yid-i, s tafukt-im kcem d tirni. Nadi-d leḥbus irkulli, d win yensan fiḥel imensi. Qquren ifadden-iw. Qquren ifadden-iw, d ayen i d-ubzeɣ. Ssarameɣ a wi ẓran anida ara rreɣ. Gar rebɛa iɣerban ugadeɣ ur d-tteffɣeɣ. Tettwakkes-iyi tafat, aṭas aya ur walaɣ. Smekti-yaɣ-d ay akal, kečč i nessews idammen. Kečč i nessews idammen. Yak nenna yekfa lbaṭel, ass-a akkit Izzayriyen. Ur ay-d-yusi deg wallaɣ. Anaɣ nenna yekfa lbaṭel. I wakken ad d-yili waya. Ass-a akkit Izzayriyen. Ur d-tegri teɣdemt, zzin-as wiyaḍ s tkerkas. Tuget i d-yesnulfayen, Kra ur yesɛi tilas, akken yebɣu yezdig wemdan, yeshel ɣur-sen i usumes. Amek ara mmagreɣ tarwa, amek ara nmagger azekka? Ay ak ṭṭrad nenna yekfa, ass-n fi nessufeɣ Fransa. Amek ara mmagreɣ tarwa? Nniɣ lliɣ di tmurt-iw, ur iyi-d-teggri tugdi. Amek ara nmagger? Mmuten imawlan-iw f tlelli akken ad d-tili. Ar tussna nebdu tikli, ur d-yettɣama wid ur neɣri. Ad nerfed aqerruy d tirni, amḍal akk ad ɣ-d-iwali. Ɣas fell-aneɣ tbeɛdeḍ, ɣas tettwarzeḍ ur tẓerreḍ, ɣas gar iɣurban teffreḍ, d abrid meqqren i tneǧreḍ. Ur yelli usteqsi amek ur slibeɣ. Ay arraw-iw, ay atmaten-iw, yis-wen ay sekdeɣ. A tamurt-iw, a taddart-iw, yis-m ay selleɣ. A tazmert-iw, a tudert-iw, yiwwas ad d-bineɣ. Wa ɣer lebɛid muqleɣ, anda tbeddeḍ ad beddeɣ. Tikti-k ur teɣli ad tt-refdeɣ, ɣas yegra-d waẓar deg-neɣ. Tikti-k ur teɣli ad tt-refdeɣ, ɣas yegra-d waẓar deg-neɣ. Tikti-k ur teɣli ad tt-refdeɣ, ɣas yegra-d waẓar deg-neɣ. Acḥal yeɣlin d ameɣbun i wakken ad ddren wiyiḍ. Acḥal d agujil yettrun d tuǧǧal yehban abrid, i yeḍran ara yeḍrun, i iɛeddan i d-irennun. Cfut ay aytma, cfut, cfut ɣurwet wi tettun. Ma tecfam ay aytma f idurar mi yuɣwasen, asmi nekker ɣer lhedra semman-aɣ imessasen. Ma tecfam ay aytma f idurar mi yuɣwasen, lhedra, semman-aɣ imessasen. F udem n Lezzayer uzekka i nekcem leḥbus ḥerṣen. F udem n Lezzayer uzekka i nekcem leḥbus ḥerṣen. Cfut kan ay aytma, ɣur-wet wi ɣ-yettkanayen. Ass-a nekker-d ɣer lxedma, sawalen-aɣ isedramen. Cfut kan ay aytma, ɣur-wet wi ɣ-yettkanayen. Ass-a nekker-d ɣer lxedma, sawalen-aɣ isedramen. Nemmut mazal lmut ɣef Lezzayer yettwawḍen. F Lezzayer yettwawḍen, nemmut mazal lmut. Asalas, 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 asalas. Tasgilt i d-ttheggin i lmend-nwen Tiziri d Leḥlu. Asuffeɣ n tesgilt d Wrida.